วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills วันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับและครั้งที่แล้วเราสั่ง Django all auth และมีวิธีของพกพอง project ของเราครับแนะนำ login required Mixin และใช้อย่างไรข้างใน post ของเราครับและเข้าไป project ของเราแล้วก็ดูอย่างไรครับ so source virtual environment pin activate และเข้าไป blog project และเริ่ม blog project ของเราครับ run server และจะเพิ่ม live reload ด้วยครับ so จำเป็นต้องใส่ใน window ไหมครับใส่ข้างใน or เข้าไป virtual environment ครับและเข้าไป project และ python manage live reload โอเคมีทั้งสองเพิ่มแล้วครับและมี account 2ผมจะ log out จากที่นี้ or จะไปถึง post ครับทีเด็ดครับ so มีแค่ปัญหานี้ I can still go to the URL เราแก้ปัญหานี้ครับ so this is not good เราแก้ปัญหานี้แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ log in ครับผมจะอันนี้น้อยกว่าอันนี้เขียนว่า this is not good นี่ไม่ดีเพราะว่าผมยังไปข้างไปเข้าไป create view และสั่ง post ถ้าเกิดว่าผมไม่ log in เราแก้ปัญหานี้แล้วครับตัวอย่างเช่นว่าถ้าไม่ log in log out จากที่นี้ครับและพยายามเข้าไปถึง post create จำเป็นต้อง sign in หรือจะไปถึง post และ add post จำเป็นต้อง sign in so เราแก้ปัญหา post นี้แล้วครับและถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ update จะไป update ไม่ได้จำเป็นต้องเข้าไปและทีนี้โอเค awesome we solved this problem with login required mixins and or login required decorator so this is for function based views และอันนี้คือ class based views cool so ทั้งสองเสร็จแล้วครับ so we solved this awesome we solved this problem already and we're good to go so ตอนนี้มีปัญหากับ post ยังไม่รู้นักเขียนใคร who's the author of this post และผมอยากรู้ว่าใครเขียนและผมอยากแยกกันใครเขียนจากใครอื่นๆครับถ้าเกิดว่าผมเขียน post นี้ไม่ให้ใครอื่นวิธีของเปลี่ยนไปนี่ผมเป็นนักเขียนผมและแค่ผมมีวิธีของเปลี่ยนไปโพสต์นี้ไม่มีใครอื่นควรเปลี่ยนไปโพสต์นี้ครับ so what I'm gonna do is add in a user into my post this is the author of my post so ใช้ user อย่างไรครับใช้วิธีของ Django ธรรมดามี user model แล้วครับและข้างในนี้ใช้วิธีของ Django from django.contrib.auth import get user model และข้างในนี้จะใช้ user equals to get user model user model คืออะไรยังไม่สั่ง user โอเคเราจะสั่ง user ในอนาคตแต่ตอนนี้ผมจะแค่ user ที่นี้และใช้ user model models.foreign key และเขียนว่า user และข้างใน user จำเป็นต้องมีวิธีของ on delete ถ้าเกิดว่าลบ user นี้ควรเกิดอะไรกับ post นี้ครับ so models or models.cascade all right so let's save this และเพิ่มนี้อีกครั้งครับ so whoops models.cascade there we go so what am I doing here ผมเพิ่ม user field ข้างใน post field จำเป็นต้องเพิ่ม make migrations so จะเปิด window ใหม่ครับ so open a third window และข้างใน blog เข้าไป virtual environment source.virtual environment then activate และจำเป็นต้อง python manage make migrations โอเค
เขียนว่าที่นี่ you're trying to add a non-nullable field user to a post without a default we can't do that ทำไม่ได้จำเป็นต้องเพิ่มเพราะว่าข้างใน database แล้วมี title และมี message so มีทั้งสองวิธีนี้ครับจะเปิด database นี้และจะแสดงว่าบนเกี่ยวกับอะไรครับ Django blog และ DB-SQL เปิดนี้และข้างใน browse data ข้างใน post ของเราครับมี2 column นี้มี id มี title มี message ผมอยากเพิ่ม user ที่นี่แต่ถ้าจะเพิ่ม user ผมเขียนว่าข้างในนี้ไม่มี null ก็จำเป็นต้องใส่ข้อมูลข้างในนี้เมื่อไรผมจะสั่งนี่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มี null จำเป็นต้องเข้าไป or ใส่ข้อมูลอะไรข้างใน field นี้เมื่อไรผมจะสั่ง column นี้ก็อันนี้บอกว่าเกี่ยวกับนั้น so provide a one-off default now เขียน1 default value ตัวนี้หรือ quit and let me add a default in my model so ข้างในนี้เขียนว่าอาจจะ null equals true แต่จริงๆผมไม่อยากใช้ null equals true ผมอยากใช้ user กับทั้งหมด post ก็ผมจะใช้ default so select an option provide a one-off และผมจะเขียนเบอร์1ครับ everyone gets the default of the admin user for now ก็ได้ครับ and then we'll just do a migrate และหลังจาก migrate มีปัญหาครับ alright so the row in table post with primary key 3 has an invalid foreign key post user id contains a value 1 that doesn't have a corresponding value in auth user id so มีปัญหาเพราะว่าข้างใน post users auth users ไม่มี id เบอร์1ครับมีเบอร์2ครับ so เขียนว่าทีนี้ we can do a make migrations we can adjust ข้างในนี้ we can go to migrations and ที่ข้างในนี้ default ที่นี้เขียนว่าเบอร์2ข้างใน default one of the very rare times we can change up the foreign key and we can just do a migrate here and now we are okay so if you didn't catch that เกิดอะไรครับครั้งที่เด็กผมเขียนว่า user ไม่มี column ข้างใน database จริงๆของเราครับข้างใน post ไม่มีทีนี้ครับ so เราอยากสั่ง user ข้างใน field นี้ครับสั่ง column ข้างใน table นี้และไม่มีข้อมูลข้างใน column user จำเป็นต้องเขียนว่า user column และ user column ไม่มีข้อมูลแต่ field definition ของนี้เขียนว่าจำเป็นต้องใช้ข้อมูลข้างใน column นี้ okay so we provide a one-off default เขียนว่าทีนี้ provide a one-off default okay ผมเขียนว่าเบอร์1ผมไม่เห็นว่าข้างใน database ของเราครับจริงๆไม่มี user มี id เบอร์1ครับผมคิดว่า admin เป็นเบอร์1โอ้ยควรใช้เบอร์1ครับแต่จริงๆอันนี้เบอร์2โอ้ผมเขียนผิดโอเค so เข้าไปใน migrations ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปข้อมูลนั้นเข้าไป migrations ได้ครับในสถานการณ์นี้เขียนว่า models.foreign key อันนี้คือ user field เป็น default equals 2 เปลี่ยนไปได้ครับและอันนี้คือ auth user so I can change the default to number 2และทำ migration อีก1ครั้งครับและเสร็จแล้วครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นว่าข้างใน post ทีนี้และ refresh ทีนี้มีควร auth user post and we should have a user field in there now so ผมจะทำ make migrations อีกครั้งครับ okay let migrate and we should have a refresh that's very odd okayจำเป็นต้องเพิ่ม database อีกครั้งครับ very weird there it is okay very weird ขอโทษครับไม่รู้ทำไมไม่มีแต่เพิ่ม database อีกครั้งครับมี user id ที่นี่เขียนว่าเบอร์2ที่นี่โอเค cool มี user id ที่นี่ perfect so ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปที่นี่ครับและเข้าไปข้างใน post มี default ผมเขียนว่าจริง
ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนทุกเพิ่มทีนี้ครับ post.author มี post.user ทีนี้ครับและเขียนว่าทีนี้มี post user คือ admin ถ้าเกิดว่าผมลบ author I will move the screen และ save นี้ครับ admin จะลบไปแล้วครับและทีนี้ post user คือ admin เพราะว่าเราใช้เบอร์2และ ID ของ admin so now the author is admin okay so ถ้าจะ add post okay ผมจะ this is a new postและ message actually what I'm going to do is log out sign out และจะเขียนว่า login new account and login กับ new account let add post แบบ new account this is a new post from new account this should have the author new account create oh no มีปัญหาครับ not null constraint failed post user ID แต่ทำไมไม่เขียนที่นี่ไม่มี user ID ที่นี่ครับเพราะว่าข้างใน forms ไม่เพิ่ม user ID ที่นี่แต่อันนี้แปลกถ้าเกิดว่าผมเขียน user ที่นี่ผมอยากใช้ new account แต่ทำไมแสดงว่าทั้งหมด user ที่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกผมแค่อยาก autonomous ใช้ new account ติดตั้งกับ post นี้ครับโอเค so จะลบ user จากที่นี่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน create view ที่นี่ครับ so ผมจะเขียนว่า function ข้างในนี้ form underscore valid และเข้าไป self form star args and star quarks และ print form print self print args และ print quarks okay let's take a look เราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างในนั้น so ถ้าจะเข้าไปที่นี้ครับและพยายามเขียนว่าข้างใน title this is a test this is a test create จะมีปัญหาเหมือนกัน post create didn't return an HTTP response it returned none instead okay so this is a test อันนี้ post แล้วครับและอันนี้ข้อมูลของ form so ID title มี title มี value มีทั้งหมดมาที่นี้ครับและมี post create view เป็น object และไม่มีข้อมูลข้างใน arguments or star.args แต่เขียนว่าข้างในนี้ user equals to form.save commit equals to false เราเห็นว่าข้างใน module Django ใช้วิธีนี้ข้างใน if form is valid คล้ายๆกันนั้นครับและ user.id is equal to self.request.user wait self.request.user คืออะไรครับ print self.request.user so ผมจะลบนี้ทีเดียวครับและจะลบนี้ครับและจะ refresh ทีนี้ครับและเราจะเห็นว่าดูอย่างไร so if I hit that again and we go to this is a post this is a post create จะมี new account มาที่นี่ครับ oh cool so ข้างใน request ข้างใน self ข้างใน request method มี username มาแล้วครับ so I can add the username to the project so how do I do that so ทีนี้จะเขียนว่า user and I'm going to print out user down below and we will have a method for user จะมี method ของ user this is a post this is a post create และทีนี้มีโอ้ยอันนี้แปลกทำไม this is a form of a user but this is really a post and what I'm returning ผมกลับอะไรครับ self.title so this is a post gets returned เพราะว่าอันนี้คือจริงๆเปลี่ยนไปถึง model แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า print print post.title post.message เขียนว่าได้ครับ
so go back to create. This is the title, this is the message. Create และเราจะเห็นว่าทีนี้ this is the title, this is the message. Awesome. So มี post จริงๆและข้างใน post มี title มี message และมี user. So ข้างใน views ของเราครับแค่จำเป็นต้องเขียนว่า post.user equals to self.request.user และเขียนว่าทีนี้ post.save และ return super form underscore valid and return the form. And now when we go to post create, this is a post, this is a message. The create. Cool. This is a post, this is a message. ข้างใน detail ของเราครับเขียนว่าข้างหลัง post.user. มี new account ถ้าเกิดว่าจะกลับ post มีข้างหลังเขียนว่าอะไรครับเขียนว่า this is a post. Awesome. So this is a message. มี new account แล้วครับ so this is my post user ถ้าเกิดว่าเห็นข้างใน database ของเราครับมี user ID เป็นเบอร์3ครับ Okay, so this is a foreign key เบอร์3ติดตั้งกับ auth user เบอร์3ที่นี่ครับ so มี table ของ post ติดตั้งกับ user ID user ที่นี่ ID ของนี่ครับ so these two are linked so ข้างใน project ของเราครับ user underscore ID จะติดตั้งกับ user table user table ที่ไหนครับ user table นี่ครับและ user table นี้มีเบอร์3ติดตั้งกับเบอร์3จาก post ที่นี่ครับอันนี้คือ foreign key so user ID ติดตั้งกับ auth user อันนี้ข้างใน Django รู้แล้วครับก็ไม่ดูเหมือนกันครับอันนี้จริงๆควรเขียนว่า auth user ID แต่จริงๆข้างใน Django รู้ว่า user ID ติดตั้งกับ user or auth user so we see เบอร์2ที่นี้เขียนว่า foreign key ถึงทาง3นี้ครับ so that's what a foreign key is it's a way to relate อันนี้ติดตั้งกับ ID ของ table อื่นครับ alright so this is now my foreign key value of user ID perfect so who's the author of this post okay ปัญหา I want to know the author of the post and I as the author want control of this post no one else should have control over this post so ถ้าจะมาที่นี้ครับอันนี้คือเขียนว่าแบบ admin ผมเป็น new account ผมเขียนว่า update อันนี้ไม่ดีครับไม่ควรใช้ update ที่นี้ครับ so what I want to do is hide these two so ข้างใน detail view ของเราครับ hide ได้ครับ so if post.user does not equal or ขอโทษครับ equals user then show those so จะแสดงว่า whoops post.user และ user so we have admin and new account so admin คือ post user เขียนถูกไม่ได้ post user และอันนี้คือ user logged in this should really be post author และอันนี้ใช้ทั้งหมดข้างใน p tag และอันนี้ใช้ทั้งหมดข้างใน p tag และ this is the post author is admin และ the user logged in is a new account ไม่ควรใช้วิธีของ update และ delete โอเคแต่มีปัญหาครับถ้าจะไปถึง URL ของ delete actually let's do this real quick ลบนี้และลบนั้นและเราจะเห็นว่าอันนี้ update และ delete ถ้าเกิดว่ามี if post.user does not equal ถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งสองไม่เท่ากันไม่แสดง update และ delete โอเค cool ลบแล้วครับแต่จริงๆไปวิธีของ URL ได้ครับ so not only do we have to prevent it from the web page showing up แต่จริงๆเราอยากปกป้องข้างใน back end ของเราครับ so let's give us a little more space
และเราจะเห็นว่า login required mixin ทีนี้ครับผมจะสั่ง mixin ของตัวเองครับ so ผมจะสั่ง touch post mixins.py และจะไปถึง login required mixin ข้างล่างครับ so I'm going to go copy our login required mixin from below so จะไปถึง lib python 3.8 site packages จะไปถึง Django contrib auth mixins และข้างใน mixins แค่จะ copy นี่ครับ so I can copy this whole thing I'm going to bring it into my mixins file so close these and close that so I'm going to bring it into my very own mixins file so ข้างใน mixins ขอโทษครับของเราครับผมจะ copy นี้ครับแต่จริงๆไม่อยากเปลี่ยนไปนั้นผมจะ copy นี้ด้วยครับ Control C และ Control V และจริงๆ copy login required mixin ที่นี่และ extend login required mixin ที่นี่และจะเปลี่ยนไปนี้ถึง post owner mixin okay cool so ผมไม่เปลี่ยนไป virtual environment file จริงๆครับไม่เปลี่ยนไป mixin file จาก virtual environment อันนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยครับแค่ copy วิธีนี้และ copy ข้างในฟังก์ชันของเราครับข้างใน mixin file ของเราครับและเปลี่ยนไป login required mixin ถึง post owner mixin และ extend login required mixin that's it I just want to extend the functionality so จำเป็นต้อง import mixin login required จากไฟล์นั้นครับโอเค so ทีนี้ post owner mixin ผมจะ copy นี้ถึง views และข้างใน from post mixins import post owner mixin และเปลี่ยนไป login required mixin to post owner mixin alright เราจะเห็นว่าดูอย่างไร so ผมอยากแค่ไปถึงที่นี้และ print self print request print args print keyword args print ทั้งหมดนั้นครับ and we're going to see what all that looks like let me give myself some more space here and give myself some more space here there we go and ถ้าเกิดว่า refresh หน้านี้ครับ oh whoops จำเป็นต้องแก้ปัญหานี้ inconsistent tabs and spaces there we go that looks better and all right so refresh นี้ครับมี primary key คือเบอร์5มี self is giving me the post update view object let me request is the URL where I'm at my arguments let me primary key ข้างใน keyword arguments so ใช้ keyword argument ได้ครับ so what I want to do is get the post objects filter or get primary key equals to keyword args primary key so first we have to get the primary key get the post and then check if the post user equals to the logged in user if they are not the same then kick them out otherwise let them go ahead okay not the same otherwise so me otherwise let them go ahead meแล้วทีนี้ครับ so otherwise let them go ahead that's that part kick them out is going to be similar to this part so แค่จำเป็นต้องเปลี่ยนไป if statement ที่นี่ครับ so if they are not the same if post.user does not equal self.request or request.user okay so เขียนว่าที่นี่ request.user I'm going to comment this out for a minuteและจะแค่ print
post และมี request user ด้วยครับ oops และจะเข้าไปที่นี่และ refresh ที่นี่ post is not defined ขอโทษครับผมจำเป็นต้อง import from posts models import post. All right, and we refresh here. Let me post me new account. So who is the author of this post? คือ post มาจากที่ไหนมาจาก return string ที่นี่ครับ Let me new account. So new account self.request.user ข้างใน Mixins. So เขียนว่า post.user ใครครับ So we'll refresh this, and now we have new account and admin. So ไม่เท่ากัน So ทีนี้ if they're not the same, return this same exact error. Self-handle, no permission. All right. เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ So refresh ที่นี่ no permission 403 forbidden อันนี้คือดูไม่ดีแต่เราใช้ redirect method ถึงน่าดีขึ้นครับ So this handle no permission ไม่ต้องเปลี่ยนนี้ครับแต่ผมจะใช้วิธีของ redirect from Django dot shortcuts import redirect และทีนี้ return ไม่อยากใช้ return นานถ้าเกิดว่าอยากใช้ page แบบนั้นผมไม่ชอบ page ดูน่าเกลียดมากครับผมอยากใช้ข้างใน project ของเราครับ return redirect ถึง error 403 โอเค error 403 ที่ไหนครับถ้าเกิดว่าจะไปที่นี่และทำ refresh ที่นี่ครับโอ้ยจะมีปัญหาครับ so I want to redirect to an error 403 and let's see why. Interesting. I'm in my details. Oh, whoops. My detail page. ผมอยากไปถึง update. So จะเปลี่ยนไป URL ถึง update. Oh no, reverse match for error 403 not found. All right, perfect. เราพกพองวิธีของ UpdateView แล้วครับเราพกพองวิธีนี้แล้ว so we really want to protect our UpdateView และนี่ถูกต้องครับ protect UpdateView แล้วครับเพราะว่าจำเป็นต้องเขียนถึง or redirect ถึง 403 so what we did what we wanted to do was ผมจะลบนี้และ refresh update ที่นี่คนธรรมดามาที่นี่ or คน login มาที่นี่ได้ครับตอนนี้คนธรรมดาคนตัวไปมาที่นี่และไม่อยากใช้วิธีแบบนั้นครับอยากใช้วิธีแค่ post owner มาที่นี่และ update ถ้าเกิดว่าไม่มี post owner ไม่มีใคร post ไม่มีอะไร post owner ถ้าเกิดว่าไม่เป็น post owner ผมอยากแค่ส่งให้ถึง 403 page forbidden cannot do that update so สั่ง page นี้อย่างไรครับจะ touch templates error 403.html และข้างใน error 403 จะแค่ copy index และ copy นี้ถึง error 403 และที่นี่เขียนว่า error 403 the action requested is not allowed with your current permission level or with your current access level. Okay, so ติดตั้งอย่างไรข้างใน project ของเราครับไปถึง blog และเขียนว่าข้างใน URL และข้างในที่นี่ errors และ path error 403 views dot error 403 dot as underscore view name ชื่อ error 403 เขียนนั้นครับจำเป็นต้องข้างใน views และเขียนว่า index view เปลี่ยนไปถึง error 403 โอเคเขียนว่า views ผมคิดว่าเขียนผิดครับ so ข้างในนี้ลบ template view ก็ได้ครับ or if you want to keep it there for consistency
ควรใช้ consistency so ผมจะเพิ่ม template view ที่นี้ครับ so there we go and if I refresh here error 403 the action requested is not allowed with your current access level awesome so ถ้าจะไปถึง post who's the author of this post ตัวนี้ผม login กับ new account และที่นี่ไม่มีวิธีของ update และถ้าจะไปถึง update ที่นี้ครับพยายามไปถึง URL ของ update oh no 403 the action requested is not allowed ถ้าจะไปถึง post อีกครั้งครับและข้างล่างมี new account ที่นี้ครับ so this is my post มี account ของ new account และ post author new account user logged in new account update ที่นี้ update ได้ครับ awesome this is what we want and I can update this all day long updated และ create และมี post updated แล้วครับ so now I want to update this with well how do we know what time it was updated and when it was created okay so we can solve these two really quickly แค่จำเป็นต้องเพิ่ม create and update ข้างใน model ของเราครับแต่ก่อนเริ่มแก้ปัญหานั้นครับเราแก้ปัญหา delete เพราะว่าถ้าจะไปถึง post this is another post ไม่มีวิธีที่นี่แต่ถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนไป URL ถึง delete โอ้ยไป delete ได้อันนี้ไม่ดีครับไม่เอาวิธีแบบนี้ so ข้างในนี้เปลี่ยนไป login required mixin เปลี่ยนไปถึง post owner mixin there we go และ refresh นี้และเปลี่ยนไปถึง error 403 the action requested is not allowed with your current access level awesome และสุดท้ายครับเราจะแก้ปัญหาวิธีนี้ this is a message how do I know the time it was updated and when it was created so ข้างในนี้จะเข้าไป project ของเราและ created equals to models dot date time field และ auto now add equals true and created updated auto now equals true all right แค่นั้นครับจำเป็นต้องmake migrations อีกครั้งครับและอันนี้จะบ่นว่าเกี่ยวกับ one off default เขียนว่าเบอร์หนึ่ง provide a one off default และตอนนี้เขียนว่ารู้ว่า date time field so จะมี Django's nice enough to tell me hey I need a default จำเป็นต้องเขียนว่า date time zone now ทำได้ครับ and I created or added field created and updated to my post และทำ migrate หลังจากนี้และเข้าไปข้างใน database ของเราครับถ้าเกิดว่าผมจะ refresh ที่นี้ I don't know why I have to keep opening the database again จำเป็นต้องเห็นว่าข้างในอนาคตปัญหาที่ไหน but now I have my created and updated fields here so now if I come back in ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า updated when and created when post created post dot created และ last updated post dot updated ตอนนี้จะทั้งหมดอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเราสั่งตอนนี้และทั้งหมดกิจกรรมข้างใน database ของเราครับจะใช้ข้อมูลจากตอนนี้ครับเพราะว่าไม่รู้เจอกันอะไรข้างในอดีตจะรู้แค่ตอนนี้ครับ so now if we go to update the post it's 7:42 in the updated we should be able to change this or see the updated column change and the created should stay the same so now it's two I'm using America time zone ข้างในนี้ครับก็ดูแปลกมาก we can change that in the future แต่ผมจะไปถึง update my message ที่นี้ครับและ update นี้และ I think we solved this so let's take a look at the updated time so create และตอนนี้ oh it's not in the detail view so จะเพิ่มจาก list view ข้างในนี้จะ copy นี้ถึง detail view และข้างใน post message ใส่ข้างใน post message and now we have the last updated was at 7:43 a.m. เราจะเห็นว่าข้างในนี้อันนี้ 7:42 ทั้งหมดอยู่เหมือนกันอันนี้เปลี่ยนไป 7:43 เพราะว่าเราเปลี่ยนไป message เบอร์ C ครับ this is a post this is a message
how do we know when it was updated? I think we solved this, so let's take a look at the updated time, and there is the updated time. All right. So how do we do updated time again? We did auto now add equals true. So auto now add will do a create time. Auto now will just do it update right now. Very confusing. Play around with it. อันนี้สับสนมากถ้าเกิดว่าสลับกันไม่เป็นไรเปลี่ยนได้ครับไม่เป็นไรครับ but auto now add will do it one time for creation. Auto now will do it every time you change the post. All right. So auto now. Whoops. Every time you update the post, which is an update. และทีนี้ auto now add เปลี่ยนไป auto now ทีนี้ถึง underscore there we go is when the post was created. All right. So created and updated. So จริงๆเราทำอะไรบ้างครับเราสั่ง Mixin ของตัวเองผมจะลบทั้งหมด print นี้ครับ but I want to review what we did here และทั้งหมดนี้อยู่ข้างใน GitHub ด้วยครับถ้าเกิดว่าอยากอ่านทั้งหมดนี้ข้างใน GitHub แล้วครับและเราสั่ง post owner Mixin เพราะว่าเราextended login required Mixin functionality เราใช้ login required Mixin functionality ข้างใน create post เราอยากแก้ปัญหาวิธีมีใครอะไรก็ได้มาข้างในเว็บไซต์ของเราและสั่งโพสเราอยากพบของเว็บไซต์ของเราครับกับ login required และหลังจาก login required เราอยากพบของ post จริงๆของตัวเองจาก URL ครับและเราพบของกับ post owner URL เราแค่ใช้เช็คถ้าเกิดว่ามี post user เท่ากัน user logged in so มีจริงๆครับจำเป็นต้องเรียก post และหลังจากนั้น post user and request user เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าไม่เหมือนกันต้องให้ถึง error 403 so we send them to error 403 instead และอันนี้จะเช็คว่าถ้าเกิดว่า request user is authenticated same exact thing as login required อันนี้ทั้งหมดมันแล้วครับ so we don't really even need this but it's okay to have it it won't hurt anything และทีนี้ request อันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาข้างบนเข้าไปได้ครับ so that's all we really have to do here so if we go back to our posts I'm going to clean this up a bit and just get rid of these two เราเพิ่ม user แล้วครับและ all right so now we go back to our post now we have a method to protect the author of the post ไม่มี link ข้างหลังที่นี้เพราะว่าข้างใน detail ข้างใน back end ทั้งหมดมี user มาแล้วกับ Django this is really cool post มาจาก class based view ของเราแล้วข้างใน context แต่ Django จะเข้าไป user ด้วยข้างใน HTML so เราใช้ user ได้หมดได้ and inside of our posts now oops inside of our post ถ้าเกิดว่าผมเป็นเจ้าของ post เปลี่ยนไปได้ครับ alright so what did we do we solved this problem I want to know who wrote the post แก้ปัญหาแล้ว and as the owner I want to control this post awesome เราแก้ปัญหาแล้วครับ this is a message how do I know what time it was updated what it was created I think we solved this so let's do that so that's what we've done awesome so now we've got some protection over our site next I want to be able to change this ไม่ชอบเบอร์หนึ่งข้างบนครับ so the next thing we're going to do is I don't like the ID oops update the ID of the post I don't like the number of the post as the ID I want to use a slug dun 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 okay so เราจะแก้ปัญหานี้ข้างในวิดีโอหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามถ้าเกิดว่ามี questions ถ้าเกิดว่าอยากเรียนเรื่องไม่จะเขียนข้างใน Facebook และ YouTube ได้ครับ and we'll see you next time bye everybody